Tere taas kõik vaatajad ja nagu te näha võite, siis täna on meil postipakki avamise aeg. See pakk on meile saadetud Päikese 26 Tapa. Ja siin on ka selle saati allkiri. See pakk saadeti mulle maksikirjane. Siin on ainult kile ümber ja muud ei olegi. Kindlasti tahate teada, kus ma elan. Ja nagu näha, siis on siin ikka nii mõnigi kleeps. Aga avame aga ta lahti. Ta on päris kokku pakitud, aga see on paras töö minu sinisele noala. Sest see on päris terav. See on tegelikult papi lõikamise nuga. Aga seda saab ka lihtsamini, ma arvan. Tuleb lihtsalt lõigata õigest kohast. Või on lihtsalt probleem sellest, et mul on nuga nüri. Arvatavasti sellest. Ma pean kõigepealt oma nuga teritama. Nii ja nuga teritatud saame me asjaga edasi minna. Mul pole näemugi kust kohast seda lõigata, aga arvatavasti sealt kohast, kus on võimalik lõigata näiteks siit. Ja aga teiselt poolt. Seda kuugi panna. Nii. Võtame aga pakki lahti. Kõik siia on palju teipi või pakke kile pandud. On ikka hullu maja. Nii, pealnekin on lahti ja nagu näha võite. Siis on see disainitud Microsoft Windows XP-le, nii et... Nii et jah. Aga ma arvan, et ma olen täiesti kindel, et Windows 7 peal töötab see sama hästi. Siin on ka ostu kleeps, vähemalt siis, kui ta saad osteti. QuickTime. Siin on mõned numbrid. Tegemist on Canon MV890 videokaameraga. Tegemist on mini DV kaameraga ja ning tõesti see kirjutab veel mini VHS-ile sisuliselt, aga sellest pole hullu, sest veebi kaamerana see on seda kasutada ja need 20 eurot, mis selle peale kulust, ei ole väga paha. Võrreldes sellega, et mõni teine veebi kaamera isegi maksab tunduvalt rohkem. Ja arvatavasti nendel veebikaameratel arvatavasti neil on stiili ja nad on väiksed ka. No ja muidugi nendel pole 2,7 tollist laiekraani ja 16:9 resolutsiooni või siis pildi suurust. Ja kindlasti neil ei ole 22-kordset optilist zoomi ja 700-kordset digitaalset zoomi. Tegelikult on plaan veel üks pakk isegi tellida, millel on kaamera, millel on tunduvalt suurem optiline zoom. Nii, aga avame lahti ja vaatame, mis siin sees on. Peab ütlema, et päris korralikult on ära pakitud. Või ka siis mitte. Pigem mitte. Nii. Sellepärast, et jaa, nii palju kilet on siin peal. Nii. Vaatame kõigepealt aksessuaarid üle. Muidugi praktiliselt ei ole seda ka hästi korralikult kokku pandud, aga mis teha? Mis teha? Ja siin on mingi laika, keegi on mulle saadnud kulda. Kuldset värvi. Nii kahtlane, kui see ka ei oleks. Nii. Siin on meie kaamera. Siin on kaamera akku. Ja see ei ole tagavara akku, nii et ma vist... Siin ei ole ka teist. Teist ei ole ka. Damn, tuli läks ära. Nii, need paneme sinna. Kaamera karbi paneme ka siia. Seda pole vaja. Hetke vaja. Nüüd ma pean veel oma tule olema saama. Jääb olema. Kurat. Nii, nagu näha, siis vaatame siit eest.
tegemist on videokaameraga, nagu ma korduvalt olen öeldud, ja see on mingi komplekt, arvatavasti olnud siis no, kit. Sellel on olemas mini TV, nagu ma juba mainisin, 20 korda optiline 700 digitaalset, 2,7 tolli, 16:9 high resolution, TV terminal, ehk IEEE 1394, multikeelne ja digi... Ma isegi ei oska seda hääldada. Ja nagu näha, siis on võimalik seda ekraan isegi kirata. Ja rohkem siin ei ole. Haha, Finland. See on, tundub, et Soomest ostetud vist. Kuid ma pole selles väga kindel. See võib olla ka Eestist ostetud. Võtame. Ja, see on Soomest ostetud, see siin on F. Ja digivideokaamera on kirjutatud ühe A-ga. Nii, aga vaatame, eks aksessuaarid üle. Arvatavasti üht-teist mõtetud. Skart. Seda arvatavasti ei lähe vaja. Ja siis on meil... Ei saa kätte. Ei saa kätte. Lihtsalt ei saa kätte. See peaks olema mikrofon. Või videoväljund. Ja see peaks olema ka videoväljund. Või on siis see video sisse, see video ja audio välja. Mul pole naimugi hetkel. Nii. Jaa, ma oleks tahtnud Firewire juhet ka, aga no, keda huvitab, neid on mul õnneks olemas. Ja siin on muidugi laadja ka olemas täiesti. Canoni laadja, CA570. Originaal tundub. Input 220, väljund 8,4 volti 1,5 amprit. Ja siin on see meie plaaka. Ma arvan, et see võib 12 volti ka väga vabalt. Ja siin on meie kaamera. No jah. Aha, siin ongi. Vaatame, vaatame väljundid üle, kui ma nüüd selle aid lahti saaks. Nii, meil on AV, mic in ja DV väljund. Muidugi on lens cap sisse ehitatud, nii et ei ole probleemi selle ära kaotamisega. Pall on muidugi. Siin on meie ekraan. Keeratav. 360 graadi peaaegu. Nii. Canon MV. Nii 7,4 volti on siin. Ekraan tundub päris puhas olevat. Ei ole väga must. Meie menu. Nupud ja funktsioonid ja kõik muu. LCD backlight on isegi siin olemas. Nii. Siin on veel mingi... siin on pisikene patarei. Arvatavasti selle mälu hoidmiseks. Siin on patarei lukustus. Ei ole. See on optika seadmiseks, sellepärast, kui sa prille kannad, siis on lihtne. Nii. Meie nupp, meil on play, off, kaamera ja power. Ja meie kasset, muidugi. Siin. Ja seda ma ei saa ühe käega teha. Ja nagu näha on, siis on meie kasset isegi sees. Kahjuks... Ei ole mul võimalik seda välja võtta siit, sellepärast, et mul pole powerit taga. Aga paneme aku taha ja vaatame, kuda ta töötab. Ja nagu ma arvasin, siis on siin 60 minutiline kassett. Ja muidugi oli aku tühi. Siin näete ka natukene seda sisemust. Kuigi seda just teab, kui palju ei ole. Aga päris korralik, täiesti töökorras, mingit probleemi ei ole võibolla. Harjumine võtab natukene
aega. Aga mis seal ikka? Nii. Aga noh, töölepanek on suhteliselt lihtne. Külje peal on nupp, paneme kaamera või kaamera. Ja siin on meie display. Muidugi on vaja aeg veel sättida. Igasugust muud kraami. Aga muidu töötab täiesti korralikult. Nii et täna vaatamast järjekordset videot selle paki avamise kohta seekord.